Assalamualaikum. Qadrli o'qituvchilarimiz, assalomu alaykum, hurmatli qonaqlarimiz ham habaqdoshlarimiz. Hamımız bayram bilen barıgızdılar. Bayram bilen barıgızdılar. Тыңғыһыҙ география уҡытыусыһы Зөмәрә Вәли ҡыҙы Хисмәтуллина етәкселегендә беҙҙең йәш эҙәрмәндәр беренселәрҙән булып, Башҡорт кавалерия дивизияһы үткән юлдарҙан хәрби танк маршрутын үтә. Салауат Юлаевтың эҙҙәрен юллап, Эстонияның Палдиски ҡалаһына бара. Батырға бюст ҡуйыла. Гимназияла этнография музейы асыла. Балалардың һаулығын һаҡлау һәм сәләмәт тормош тәрбиәләү маҡсатында тәүге спорт классы асҡан саҡта мәктәп-интернат директоры Хөсәйен Яубаҫаров физкультура уҡытыусыһы Рәүеф Ғәзиз улы Кәримовҡа сәләмәт тәндә, сәләмәт рух девизын тормошҡа ашырыуҙы йөкмәтә. Рәүеф Ғәзиз улы Кәримов Куба революцияһы дауылдарын йырып сыҡҡас, ҡайсандыр үҙен оло юлға оҙатҡан йортҡа, беренсе мәктәп-интернатҡа эшкә килә. Бөркөттәр оя ташламай ти ул. Бөйөк еңеүгә арналған эстафеталарда беҙҙең команда 33 йыл рәттән еңеүсе. Рәүеф Кәримовтың уҡыусылары араһында 10 спорт мастеры, 3 халыҡ-ара спорт мастеры, 40 спорт мастерлығына кандидат, 150-нән ашыу беренсе разрядлы спортсы. Бүгін гимназистларыбыҙ шашкы ярыштарында Рәсәй, Европа беренселегендә көс һынаша. Европа чемпиондары Олеся Абдуллина, Айнур Шәйбәковтар үҫә. Тренердары шашка буйынса халыҡ-ара спорт мастеры Александр Мельников. Тимәк, сәләмәт тәндә, сәләмәт рух. Афарин! Физкульт! Ура! Рәүеф Ғәзизович! Кышта ҡар яуа, ниндәй саф һауа, әйҙә сығайыҡ, саңғы шуайыҡ, ҡырға барайыҡ, юлдар ярайыҡ, биттәр ал булыр, яҡшы ял булыр. Кышта ҡар яуа, ниндәй саф һауа, әйҙә сығайыҡ, саңғы шуайыҡ, ҡырға барайыҡ, юлдар ярайыҡ, биттәр ал булыр, яҡшы ял булыр. Сәхнәлә шау-шыу төркөмө һәм интернат уҡыусылары. Тышта ҡар яуа, ниндәй саф һауа, әйҙә сығайыҡ, сәкән һуғайыҡ. Тышта ҡар яуа, ниндәй саф һауа, әйҙә сығайыҡ, сәкән һуғайыҡ. Гимназия Рәүеф Ғәзизович футбол ойнарға ҡушмай торғайны, әммә уйнай торғайны. Тышта ҡар яуа, ниндәй саф һауа, әйҙә сығайыҡ, футбол уйнайыҡ, спортты һөйөгөҙ, йәштәр белегеҙ, байлыҡ бер айлыҡ, һаулыҡ ҙур байлыҡ. Бергәләп. Иртәнге зарядка. Әйҙә. Хоп! Әйҙә. Хәҙер иң ҡыҙығы. Еткәне зарядка түгел. Рәүеф Ғәзизовичкә лә түгел. Көс түгел. Улай гимназия.
Спортты һөйегез, яшьләр белегез, байлык бер айлык, хаулык зур байлык. Спортты һөйегез, яшьләр белегез, байлык бер айлык, хаулык зур байлык. Белемле, тәртипле, матур холыклы, сәнгатькә, спортка гашыйк интернатскийлар, җәмәгать эшләрендә актив һәркайһыһы бына тигән укытучы, врач, техник фәннәр белгесе, җитәкче эшенә әзер кадр. Интернатскийлар дигән феномен күренеш үзенең иң югары мәгънәһе, рухи һәм әхлакый бердәмлек дәрәҗәсе белән күтәрелде. Беренче мәктәп интернат укучылары арасыннан чыккан дәүләт эшмәкәрләре үзләре бер ташкын, рухлы, киң күңелле, интернациональ карашлы Башкортстан, Рәсәй патриоттары улар. Кадерле дуслар, хәзер сәхнәгә ардаклы замандашыбыз, тәүге укучыларның береһе, СССРның аткаданган нефтьчесе Фәнис агай Исхаковты сакырабыз. Рәхим итегез, Фәнис агай. Йырлатала. Мына үткән 60 еллык гомер искә төшә. Интернаттың гомере. Мин һеҙҙе ошо беҙҙең ҙур байрам белән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙгә һаулыҡ теләйем. Уңыштар теләйем. Балаларға, уҡып бөтөүсе, яңы тормошҡа баҫыусы балаларға, бына һеҙҙән алда бөтөргән ағай апайҙарға ҡарап, миҫал алып, беҙҙең республиканы күтәрергә, бөтә көсөгөҙҙө, һәләтегеҙҙе биреп, эшләргә, уҡырға, эшләргә тейешһегеҙ. Беҙҙең интернатты бөткән, дәүләт ғимәлендә үрләп дәүләт вазифаларын башҡарған, үҙебеҙ интернатлар тураһында әйткем килә. Башҡортостанда, Рәсәйҙә, Советтар Союзында күп йөрөнөм мин. Ысынлап та, беренсе мәктәп интернатты тамамлаусылар араһында арҙаҡлы шәхестәр бихисап. Урал Бакиров, Фәкәт Ҡыҙрасов, Әмир Шамаев, Марат Ғайсин, Ғабдулла Исрафилов, Рим Шиғаев, Рауил Ғарипов, Миңнулла Әминов, Сәғит Фәйзуллин, Нәжип Вәлитов, Биҡҡәт Бураҡаев, Марат Юлбарисов, Нияз Мәжитов, Фәния Ғайсина, Салауат Ғайсин, Салауат Килдин, Урал Ураксин, Фәнил Ҡыҙаҡаев, Юлай Юлдашбаев, Илшат Тажетдинов, Борис Милкаедов, Азамат Урманшин, Фәнил Шәмиғолов, Рәсәй һәм Башҡортостан халҡына тоғро хеҙмәт итеүсе интернатскиҙарҙың бер өлөшө генә. Кемдәр тәрбиәләгән ошо шәхестәрҙе ғәфү итегеҙ, мин әгәр күптәрҙе атамаһам. Ҡатын-ҡыҙҙар араһында әйткем килә. Сәлимә Түләбаева, Әминә Даминева, Минзәлә Абдуллина, һәм дә күмәдәр Ләлә Шувашаева Ихсанова. Партия һәм общественный эштәрҙә республика райондар буйынса эшләнеләр һәм һаман эшләйҙәр. Кемдәргә беҙ рәхмәтле, уҡытыусыларыбыҙға, тәрбиәләсәбеҙгә, беҙҙе ас яланғас ваҡытта ҡаршы алып, ҡосаҡлап, баштан һыйпап, әүрәтеп уҡытҡан, хәҙер күптәребеҙҙең арала юҡ, шуларға беҙ рәхмәтлебеҙ. Һеҙгә бөтәгеҙгә лә иҫән һау булғанығыҙ өсөн рәхмәт. Эшләйек, йәшәйек, мәктәптең 70 йыллығына ла йыйылайыҡ. Рәхмәт һеҙгә. Беҙ бер нимәне яҡшы аңланыҡ. Башҡортостан бөйөк республика. Иң матур тормошҡа, бәхеткә лайыҡ ил. Уның иҡтисадында фиҙаҡәр хеҙмәт итеүселәребеҙ бик күп. Шулай уҡ Башҡортостан фәнен үҫтереүселәр менән ғорурланабыҙ. Тағы ла бер арҙаҡлы шәхесебеҙ, техник фәндәре докторы, академик Эрнест Мирсаяф улы Юлбарисов һүҙ ала. Рәхим итегеҙ, Эрнест Мирсаяф. Хөрмәтле уҡытыусыларыбыҙ, хөрмәтле тәрбиәселәребеҙ,
Hürmetli klastaşlarım, hürmetli ağayınlar, bütagidile bugünkü tantanalı şu ultırış ben kutlayım, şu dur bayram muhabbet barıp yetip, uşulay rahatlanıp, dolu uluş bilen şu bayramda ötkärü üçün bek şartman. Feniz gaynıcım şey aytıp gitti bitinde, bizim adaklı kişiler көп. Fen hem iqtisat ülkende işlevsiler ve bir-birinden ayrıla bek yengil tugul. Çünkü bizim şu mektepte bitken zor galimler, ular hiç şüphe Rus aytkanda bek zor profesyonel mobilность degan bir ma'na var, bir понятие var. Ol nimeden tura? Ol tege formulalar yazıp, nimeler oylap tabubuna tugul, şunda turmuşqa aşırırga, hana ötkärge, bir vaqtda teoretik, bir vaqtda eksperimentator, bir vaqtda şunu turmuşqa aşırırga, oylap tabırga, ana şu bütä циклды үзләренең шәхесләрдә туплagан һәм күп вакытта улар bir вакытта оештырусы, дәүләт эшмәкәре һәм хатта чит илләрдә эшләгән чакта улар дипломат да хәләтләрен күрәттеләр. Шуңа кайһы бер фамилиялар бәлки кабатланыр, но һәм мине гафу итәргез, мин уларда характеристика биреп тормайым. Тик мына исемдәрен генә әйтеп китәм. Бүтәнне беләһегез. Академик Гайса Хусаинов, 2 тапкыр фән докторы Әмир Шамаев, улар бер вакытта профессорлар бит инде. Шулай ук Талгат Кузбаков, Миңнегөл Кираева, Роза Исрафилова, Наил Габдуллин, академик Нияз Мәҗитов, Миңһылу Усманова, Әмир Мәксудов, Мидхат Сәйид Гафаров, Гүзәл Ахманова, Ильяс Латыпов, Ахтам Әхлиуллин, башкалар. Но иктисад ягынан әйткәндә инде Акрам Закиров, Салават Гайсин, Айрат Исхаков, ну Марат Юлбарисов тагы бер әйтергә туры килә. Яшьләргә мин шуны әйтермен. Мына быел бетүчеләргә, киләсәк буганнарга галим булам дип теге формулаларга бирелеп, башыгызды әйләндереп бик ултырмагыз. Чөнки галим булу ул практик эштән башлана. Практик эштән курыкмагыз. Практика шуннан һуң гыйльми эш, шуннан яңадан практика. Ана шундай бер круговорот булырга тиеш. Буны бетәгезгә мәгълүм. Тагыла бер мәртәбә һеҙҙе ысын күңелдән котлайым был байрам белән һәм укытыусыларыбыз, тәрбиәселәребез бүгенге педагогтар алдында башымды иям.
интернатта үткән еллар гомер буе безнең истәгала. Интернатка без рәхмәтлебез бик зур. Мына күп кемне генә белмәйм, кемне белән сорашмадым, барыла интернат белән горурлана, без алар белән горурланабыз инде. Томский инженерно-строительный институтты бөтөрөп, инженер-строитель булып, Красноярский крайда яшәдем. Гомер буе ситтә үтте вакытым. Но мин башкорт телен үземдән телемдә. Интернатты бер вакытта ла ташламадым. Һәр вакыт интернат зур этәриш бирде. Шул этәриш менән гомер буе яшәдем. Интернат онытылмайын ул бер вакытта ла. Кайда булһаң да, кайда йөрһәң дә, һәр вакыт мине укыткан укытучыларым, хөкемле Саҗидә апай, Зайлалова апай, Шаяхмәтова, яим историк. Шуннан физиканы укыта торган Мәхтүм апай, Яхина. Шуннан башкорт теленнән укытты Марьям апай, Гималова. Шулар бер вакытта ла онытылмай минең күңелдә. Иптәшләрем һаман да исемдә. Зур рәхмәт минең интернатыма. Biz интернат тарихында бергене сыгарылыш, бергене класс булдык. Шундай дәһшәтле Сталинград хугыштары барган вакытта туган балалар, берһенең атаһы юк, берһенең әсәһе юк. Шулай иттереп, безнең тагын да кабатлап әйтәм, интернат тарихында бергене класс, бергене сыйныф, 18 кыз, 18 малай укыны. Улардан кайбердә хәзер көндә юктар. Улар тыныс юклаһындар. Тырышып, матур иттереп, һәйбәт укытучылар безне укыттылар. Мин бик ризамын. Бик тәне авыр вакытлар икән шу булды тормыштың. Бик зур рәхмәт белдерәм килә. Исән булайык барыбыз да. Укытучыларыбыз да исән булсындар. Бик шатмын. Менә үзебезнең классташларны күргәнемә. Бездән һуңгы көн алда беткән иптәшләрне күреп бик шатмын. Рәхмәт очрашуга. Biz internatты 60-нчы ел Красинаны бетереп куйдык. Без башта Красинаны без бетергәч, монда дигән күстеләр, проспектта күстеләр. Biz бул очрашуга һәр вакыт мин калганым юк. Безнең класс гомумән бик дустбыз. Ел һайын очрашабыз, монда гына түгел, үзебез классташлар очрашабыз. Интернатка әле зур тәэсиратлар менән шатланып килдем. Тулкынланам. Иптәшләремне сораттым. Бездән алда, бездән укыгандар. Үзебезнең интернат мәктәбе белән нык горурланам. Бұл залда Башкортстан сәнгатен һәм мәдәниятен күтәрүче һабакташларыбыз күп. Исемдәре илгә билдәле, һәләтләре бөтә халыкты хайран калдырган театр артистлары, йырчылар, биючеләр, режиссерлар. Хәзер Котлау Хүден Дәүләт филармонияһы директоры Данир Тайнуллинга бирәбез. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле тугандар, интернатыбыз белем үзәгенә түгел, ысынапта мәдәният үзәгелә. Чөнки күпме мәдәният һәм сәнгать кешеләренә безнең интернатыбыз пар канаттар куеп чыгарган. Бынаулар безнең бөек йырчыларыбыз Рамазан ага Янбәков, Курайсыбыз Азат Аюпкулов, артистларыбыз Зәйтүнә Газизова, Нәбиулла Мөстәкимов, Илшат Юмагулов, Бәхти Гайсин, Наилә Галаутдинова, Әхмәт Якупов, Вәкил Дәүләтшин, Айрат Кубагошев, Альмира Куатова, Әхәт Фәсхетдинов. Безнең мәдәният өлкәһендә җитәкчеләребез дә бик күп. Мона бүген ошо сәхнәлә матур итеп бейгән Башкортстанның халык артисты Риф Хәбитов, ул Стәрлетамак бию театры җитәкчесе бүгенге көндә. Безнең Стәрлетамак Дәүләт филармониясының директоры ошо кисәне алып баручы Әхмәт Әхмәдуллин Стәрлетамак филармониясы директоры һәм икенче алып баручыбыз Нефтекама филармониясы директоры Филипп Далыч Саламатов, Салават театры директоры Наиля Байкова һәм бик күптәрне атап үтәргә булыр иде. Башкортстан әдәбияты, шигърияты, журналистикаһында үз тавыштары, үз фикерләре белән иҗат итүче интернатскийлар, ардаклы удамандар илдә билдәле. Филология фәннәре докторы Мирас Иделбаев шундай җитәкчеләрнең береһе. Мирас агай, рәхим итегез, үз һезгә.
әгәр дә уйлап караһаң, безнең мәктәбебез бүтән мәктәпләрдән бер нәмә менән дә аерылмай. Шул ук 650 урынлык мәктәп инде ул. Ләкин менә шуларның бөтәһе менән сагыштырып караганда да, нинди генә өлкәне алып караһаң да, белгечләр барыһына караганда да берничә тапкырга артыграк сыгарылган. Менә әлеге язучыларны, журналистларны һәм филолог галимнәрне генә алып караһак, ошо 60 ел эсендә Гайса Хөсәйновтан алып 2004 елда Рәми Гариф исемендәге премияны алган Ирина Кахирова тиклем һәм әлеге көндә укып биргән Лилия Янбирдинага тиклем профессионаллар гына 60-тан ашу. Димәк, һәр елга бер әдип дигән бу. Гайса Хөсәйнов, Рафаэл Сафин, Рәми Гарипов, Галим Дәүләти, Миңнегөл Хисамова, Фәүзия Латыпова, Рәсима Ураксина, Динә Талкина, Тимер Ниячин, Сәрия Сурина, Фәрзәнә Гобайдуллина, Әмир Әминов, Зәйтүнә Ханова, Рәмил Йәнбәк, Гөлсирә Гиззәтуллина, Юмабикә Ильясова, Рәшидә Мәһәдиева, Рәйсә Абдуллина, Мөнир Кунафин, Наилә Нургалина, Янис Рамазанов һәм башка бик күптәр. Без мәктәптә укыган елларда бөтен илдә шундай бер зур бәхәс барды. Лириктармы, әллә физиктармы җәмгыятьтә төп урынды биләй. Ул шу бәхәснең шаукымы безнең мәктәпкә дә тиде. Укырга ингән вакытта без кайсы юлда хайларга икән дип бәхәсләштек. Гуманитар юлдан китергәнме, әллә техник юлданмы? Һәм бу бәхәс бер кемнең дә җиңмәү менән тамамланды. Безнең интернатта үткән кешеләр нинди генә һөнәр ияләре булмаган, улар һәр вакытта да лириктар физиканы яратты, физиктар лирик күңелле булды. Бөтә гыйлем ияләре бай рухлы булдылар. Һәм бүгенге көндә безнең гимназиябыз халык шагыйре Рәми Гарифның исемен юкка гына йөртмәйди. Һәм киләсәктә сыгасак бөтә һөнәр ияләре дә бай рухлы булуын теләйм. Зур рәхмәт.